soy Meli, ¿cómo están? Voy a grabar mi primer video y vamos a hacer slime dentro video. Los materiales van a ser, y ingredientes van a ser espuma de afeitar, plasticola, bórax, colorante alimenticio y un bol con cuchara y un cosito. No. Vamos a tirar plástico así para que sea más rápido. Vamos a poner para que llene el centro. ¿Cómo así? Hasta que tenga un poquito de color. Como así. Después le vamos a poner bórax. Y ahora sí. No se vuelque. Bueno, se vuelve un poquito. Damos otro. Y ahora le vamos a batir. Después de batir, vamos a echar. Qué raro sonó. Qué olor más raro. Creo que había que echarle el colorante después, ¿no? Y ahora con... Esto lo puedo tocar. Vamos a echar un poquito más. Para que se te empiece a dividir. Cuando va teniendo esta consistencia, hay que seguir como batiendo hasta que se empieza a despegar un poquitito del molde. Ahí voy a probar. Ay no, todavía está muy pegajoso. Se tiene que despegarlo muy bien del molde para agarrarlo con la mano. Probar. Entonces vamos a probar con la mano un poquitito. Que se pegue. Ahí está. Hay que ir amasando. Uy, no, esto se pega mucho aún. Hay que amasarlo mucho rato para que se te haga todo el slime. Uy, ya va tomando forma. Se siente. Tiene un olor bonito porque la espuma de afeitar tiene olor. Entonces tiene olor. Se pega pero no tanto. Entonces lo vayas amasando se va despegando. Ay, qué horror. Ya va tomando un poquito de consistencia. Hay que amasarlo muy bien. Ya no se pega tanto y se estira un poquito. Después lo vamos a guardar en un pote con tapa, bien guardado, y cada vez que quieras jugarlo lo vas a sacar.
Espero que les haya gustado, así que denles like y bueno, si quieren segunda parte dejen comentarios de ahí. Hasta luego.